Assalamu alaikum kardeşler. 18-ci dəris 32-ci biz bitdi. Tағы бірді hatırlatam. Sabır itəyik, түзəyik. Oşu dəristərді baştan adağına tikilім тыңлап сығырға мақсат қойайық та тырышайық. Мына білім алу, kardeşler, ол өзіне көрә теге алтын эзләүгә тең инде. Көп итеп балсык халалар да шул балсыкты иләп кай вакыт шул bir бәләкәй генә бөртек килеп сыга бит инде алтын. Бәлки һезнең арагызда бик белемле егетләр, кызлар бардыр, әйбәт. Ошо әлеге укылган бөтә һөйләмнәрне, хәдисләрне беләһегездер бәлки. Ләкин барыбер шулай булса ла, бер гасанда теге китаптан бернинди дә файдалы нәмә алманым дигән нәмә булмай ул бер гасанда. Имам Ибн Кайим әйткән бит инде: "Ла яхлу китабун мин фаида." Bir qasanda шундый китап булмай, унда исмаһам бер файда булмаһын дип бит. Мына шулай ук монда тыңлап утырыгыз. Бәлки һезгә ниндидер бәләкәй генә файдалы бөртек килеп сыгыр. Һезгә бит инде бер дәресте тыңлар өчен 10 минут кирәк. Тыңлау һезгә барыр еңелрәк, мына миңа яздыруга караганда. Без бөтәбез дә сабыр итәбез бит. Еш кына ниндидер бер бәләкәй генә һөйләм, Хуз, ниндидер хәдис, ул кешегә нык ярдәм итә. Шундый бер риваят бар да инде. Бер кеше гыйлем алырга тырышып, өмете бөткән. Мин барыбер өйрәнә алмаячакмын тим, өметсезлеккә баткан инде. Шуннан китеп утырганда теге күреп калган, һәүҙең тамсы ташка тамганын, ана шул тамган урында тишек барлыкка килгән. Шулай була бит инде, бит, был ысынлап та шулай. Һәү тамсылары хатта ташты тишә. Караганда, мындай һәү хатта ташты тишкән, ә минең йөрәгем таш һымак түгел, һәм был гыйлем дә һәү һымак еңел түгел дип, артабан теге гыйлем алуын дәвам иткән. Шан зур галим булып киткән. Яны шундый бер булган хәл бар. Шулай ук моны һез дә тыңлап утырыгыз, ниндидер файдалы нәмә, бәлки һезнең тулыһынса тормышыгызды үзгәртер. Мин уйламайм монда ошонда укылган бөтә хәдисләр дә һезгә таныш дип. Барыбер ниндидер бер өлеше булса ла килеп сыга, элек ишетелмәгән нәмәләрдән. Артаман дәвам итәбез. Туктагайнык. Аллаһ Тәгаләнән без Сиратул мустақим, тура юл һорайбыз, һәм был тура юлды Алла Тәгалә безгә насип иткән, был зур ниғмәт. Ошо урында туктагайнык. Вәләүлә уртала, биттең уртаһында. Вәләүлә тәүфиқуллаһи ләкә ва аунуху ләм тәсбут аля һәза сират. Мана аяттан алды һөйләм. Кем карап бара гарәпсәһен. Әгәр Алла Тәгаләнән тәүфиқ булмаһа, уның ярдәме булмаһа, һин ошо тура юлда нык тора алмас инең. Ләм тәсбут. Шул ләм тусәббәт дип тәрҗемә итә алабыз бит. Һиңә ныклык бирелмәс ине дип. Булай да укыһак була инде. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء دигән аят. Алла Тәгалә иман китергәндәрне көсле һүз менән ныгыта тура юлда. Фил хаяти дөнья, ошо тормышта, ва фил ахира, һәм ахиратта. Юдиллуллаху залим, залимдарны ул адаштыра дигән. Залимдарды адаштыра, әлбиттә, бында, кардашлар, уйларга кирәкмәй, тиктән, буш урындан кемдер адаша дип. Димәк, Алла Тәгалә уларның гөнаһтары, күңелдәге явызлыктары, үзләренең гаептәре аркасында Алла Тәгалә уларга шундый яза бирә. Адашып китә кеше ни өчен? Юктан Алла Тәгалә уны алганда адаштырган түгел бит инде. Димәк, кеше үзе ниндидер насар нәмәләр эшләй дә, шуннан насар юлга төшеп китә. Ә был еш кына ниндидер бәләкәй эштәр менән башлана. Кардашлар, шуга хак булыгыз. Мәсәлән, бирәй мусламанга әйтәң, ошо кеше менән йөрмә, ул явыз, ул насар, тыңлама уның һүзләрен. Юк, ул һәйбәт, ул кай вакыт һәйбәт, теге файдалы нәмәләр һөйләй фәлән дә тикән дип.
ниндейҙер насар кешеләр менән йөрөйҙәр ҙә шунан аҙашып китәләр. Ҡайһы ваҡыт хатта имандарын юғалтҡан кешеләр булған. Һәм былай теге ябай ғына йәш кешеләр түгел, ғалимдар йәш ҡына, күп китаптар яҙған ғалимдар ошай насар кешеләр менән дуҫлашып алалар да йөрөйҙәр ҙә, һәм шул насар кешеләр уларҙың күңеленә ниндейҙер шик һалып, имандарын ҡаҡшатып, аҙаҡ бөтөнләй кафырға әйләнәләр. Тарихта шундай кешеләр дә булған. وَيَفْعَلُ مَا يَشَاءُ. Алла Тәғәлә нимә теләй шуны эшләй. Артабан тағы бер аят: أَفَمَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ فَرَآهُ حَسَنًا فَإِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ. Кемгә тей уның насар эштәре матур итеп күрһәтелгән, һәм уларҙы ул яҡшы итеп күргән. Мана ошондай аят. فَإِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ. Алла Тәғәлә ысынлап та кемделер аҙаштыра, кемделер тура юлдан йөрөтә. وَمَرَّ مَعَنَا الْحَدِيثُ الْقُدْسِي. Беҙ бынан алда ҡудси хәдисте уҡығайныҡ. يَا عِبَادِ كُلُّكُمْ ضَالٌ إِلَّا مَنْ هَدَيْتُ. Эй минең ҡолдарым, бөтәгеҙ ҙә аҙашҡан, иллә тик кемде мин тура юлға баҫтырҙым. Кемде мин тура юлға баҫтырҙым, шул ғына тура юлда ти. Алла Тәғәлә: فَاسْتَهْدُونِي أَهْدِكُمْ. Һорағыҙ минән тура юл, һәм мин һеҙҙе тура юлдан апарырмын. 33-нче биткә күсәбеҙ. فَهَذِهِ الْحَقِيقَةُ مُهِمَّةٌ يَجِبُ فِقْهُهَا فِي الدُّعَاءِ. Был бик мөһим хакыйҡат, быны доғала аңлар кәрәк. وَهِيَ تُبَيِّنُ لَنَا حَقِيقَةَ الدُّعَاءِ. Был беҙгә доғаның хакыйҡатын аңлата. وَأَسَاسَ فِقْهِ الدُّعَاءِ. Доғаның нигеҙен. وَأَنَّهُ عُبُودِيَّةٌ عَظِيمَةٌ وَطَاعَةٌ جَلِيلَةٌ. Доғаның бөйөк ғибәҙәт ҡылыу һәм бөйөк мөхтәрәм олуғ итәғәт булыуын күрһәтә. يظهر فيه كمال الذل وكمال الافتقار وانكسار القلب وإقباله على الله. Күренә бында беҙҙең нитиклем Алла Тәғәләгә мохтаж, нитиклем түбән дәрәжәлә булыуыбыҙ Алла Тәғәлә алдында, йөрәгебеҙҙең нитиклем ҡырҡһынған булыуы һәм беҙҙең Алла Тәғәләгә йүнәлеүебеҙ күренә. وَحُسْنُ مُنَاجَاتِهِ وَتَذَلُّلُهُ بَيْنَ يَدَيِ اللَّهِ. Матур итеп Алла Тәғәләгә мөнәжәт ҡылыу, яғни һөйләшеү Аллаһы менән. Тәҙәллүл бәйнә йәдәйилләһ. Үҙебеҙҙе бәләкәй генә итеп тойоу Алла Тәғәлә алдында. ثُمَّ رَبُّ الْعَظِيمُ الْكَرِيمُ جَوَادٌ مُحْسِنٌ. Аллаһ бөйөк, кәрим, йомарт, җәүәд, был да йомарт мәғәнәле, мухсин, изгелек ҡылыусы. лә ярудду абдан дуааһу. Ул ҡолдоң доғаһын кире ҡаҡмай. وَلَا يُخَيِّبُ مُؤْمِنًا نَجَاهُ. Һәм ул үҙенә ялварған мөъминдең өмөттәрен өҙмәй. وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. Был аятта булды бит инде. Һәм әйтте һеҙҙең Раббығыҙ: мине саҡырығыҙ, мин һеҙгә яуап бирмен. Шулай уҡ: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. Был аятта булды. Әгәр минең ҡолдарым минең турала һораһалар, мин яҡын, доға ҡылыусы кешенең доғаһына яуап бирәм, әгәр ул доға ҡылһа. فَهُوَ جَلَّ وَعَلَا يُجِيبُ مَنْ دَعَاهُ. Кем уға доға ҡыла, шуға ул яуап бирә. جاء في الحديث سلمان الفارسي. Сәлман әл-Фарисиҙың хәдисендә Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейхи ва саллям шундай һүҙҙәре китерелә. إن الله حي كريم يستحي من عبده إذا رفع يديه إليه أن يردهما صفرا. Мөһим был хәдис. Алла Тәғәлә ул оялыусан,
йомарт. Һәм ти ул ояла үҙенең ҡолонан. Әгәр ҡоло уға ҡулдарын күтәрһә, уларҙы 0, яғни 0 менән кире ҡайтарыуҙан ояла. Әгәр ниндәйҙер мосолман Алла Тәғәләнең ҡоло ихлас һорай икән нимәлер Алла Тәғәләнән, Алла Тәғәлә ояла ти. Ошо ҡулдарҙы буш ҡайтарыуҙан ояла. Шундай көслө, бик мөһим хәдис, ҡәрҙәштәр. 33-нче битте уҡып бөттөк.